ondora morore aturangeri twende twaita ominto nantu tosugurikira matanga mama ominto twasinyure kitarakwana ase abasani naboiri akitwarare nyomba yaito yasiekirwe ntubwati abaibori baito igongosaba gaki abasani naboiri ondora morore atemoiraneri nabatigeirwe chukumwe moterenere ya nyangi ya mama mino ere buya twamanyete nga tata nkogenda arenge onye ndiri twamanyete otangolende twamubwatete na tumusiekera none nyomba ya emi mwancho murigereria Obosongo Vibes Network na ndemagoro bengia kaka embura ya ture enyomba ya marani y'abana bari batige tuboka sita nero tware koma litukuria rero ya omiru ya erire emerangu ya rosiwe neregendrete nkagirite gwikamambi nkoerere tobeke emerangu nechichabi enyombe yo toyesieke eome ekara ya kamukire echwatirwe ekara ya chwateirwe kaka tororenga nyasaye kago korogwancha abagusiba minto bari montegererete ga kimware gwancha enyombe eria moyembekere eflo ya inse ekiagera ndoche ngoko yichwatero kogima wikagoche koreto mochande ekiagera beseti chiyo yani nyasare kubakuna mware gwancha yani enyombe yo toyebeke flo ya nse ebe eumurerunse ebe kwenil erosi kubuya sabana bako bangusa chinda nchibalia. I've already received 25,000 kurwa say well wisher only for that purpose. 25,000 ekaro wake budget tuagete asoko umurira kapisa ekarati oko mana eumureru nyomba chiru muchonsi ero eumureru isike varanda buya kapisa ebe kwe screeding akwe niro ero sigune ne red oxide kapise nyompe nkong ebe kwa moro mwesu nyuntwe chibese chono bachira iranga 50,000 eflengi ya tari eriego mate flonera abantu bakoruta wacha kwanywa ya atekire tutatakoro sige ndokere durable so nyasa karago kune you support with the little you can 5,000 2,000 3,000 God will bless you kake gentongere ya korekanire rogusi ekenyoro gekorokunga bogeka amaiga kiamokama nyari bari masaba account ya Kisi ege konekyo gukumia na endegi atostuire familia yemo egasiria omongina kari asiri omongina babere bako bangemero bari ya matanga weikari tukoria igoro ekero bachete kuyo mubere kerabo yo mubere keraba chiro kuyo mubere omugake ara akaboka mapema agesibia akabeke yanga aengia keyaka maguta akaraba akabatebinga kana kogenda inumore ntomobere nchenonde nkaiga no mugo chamonyore bari bakagenda kerabairana mubero gacha bakaganyo mugaka mocheria kabura bakaganyo mugaka mocheria kabura bakamu akore ntomobere bagakachisa chamagoroba kerabaiko mugaka kabura konye catering ya chira korosi ndagira konya abageni bachira konye chombe chiagurirwe omugako yo akabura igo amatanga bono gakubete tigango toraigwa twagenda bakororo tigango toraigunga ninki kiabete ayo mugaka chiete what transpired ngayare bono iga na ende ningi kebwendere togokorwa matanga na agendere koba gusina kibono ba decide family nyakwana na intwe so ntage tokaranse toteme gotegerera toigwengane ya sero chigochi na indaba gusiba minto andonsi asemore tobwaterene kabisa tororenga ki togokonye familia ye amo nengane yeganere ne family egokwana enja samarieta ne Christine Monchari nigondo mwisoko kabira senga yeito gaiga lakini asabana bonsi kwa chumurande nambainye nigo yarenge ikoreke mambi chinse 12 cheri mambi
kera toimogete tokwenda tweyarigani tosoke twende. Kwanza nyuma totaraikera abu ase obotuko obu chinsa 10 tata ominto nabogete agatotura agatotebia abana bane ntaite nkwane nainwe naki mogokwana. Togaika tokamotebia tata ominto intwe ntobwati nkwana torakwane omonto oratokwanire nango. Neba naye torigochi gokwana nango oratokwanire kwa niaba ya efamiri. Ase igoro mambia saa 12:30 toimokire twende nkatebia omwana ominto tobogorie ebuyu twende torete amache korwa roche. Intwe togasoka togatiga tata ominto kare nyomba iga iga. Tata aimogete agasoka totamaeti ase achiete. Igo togosaba monto onde gwensi omoroche ande asare airane gose atwakere esimi nabo tokwanana chisimi chiaito onde oramorore atorangeri twende toii tata ominto naintwe tosugurikera amatanga mama ominto. Twasinyure eki torakwana ase abasani na abairi aki twarorire enyomba yaito yasiekirwe ntobwati abaibori baito. Igo ngosaba gaki abasani na abairi onde oramorora atemoiraneria. Ase amarieta ngoruku Dorika Vincent omomura o kabere bwengeye oyio tosireti tata ominto. Tata ominto riria arenge rituko ria Aramisi mambia tokaimoka kera omonto tokaenda koarigania egere tochie koiywa omobere ko mama ominto nasirete. Tokaimoka tokaebanga na abana ba minto abande bakaenda roche abande togatigara togokora egasi. Chinsa chigaika ngaenda moina ase tata arenge nganyora tata agoesoka ebikoro takobeka agosiba chikamba. Ngamoboria tata goigo bono goesibirie agantebia omwana one naesibiri. Ngamoboria ng'o okobekera amache esauri ninchende riko agantebia inche nesibiri. Ngaruga abwo ase arenge tandigerereti niga ekumbete arenge gosiba chikamba chia ebikoroto. Ngaenda chikoni. Ekero naenda chikoni ngaenda egere nchikorigia ekiakoria manye kogenda mocheri. Korwa abwo chinsa chigaika omogaka one agacha agatoboria ngai mwarora tata tokamotebia tata ntomaeti ase agenda. Tokang'ea korigeria tata ominto korwa abwo igo mpaka bono iga. Ase amarieta Wycliffe Nyakao Serembe oyo osirete omong'ina Joyce Kerubo nere mama na omogaka James Makarabe Serembe korwa amatanga achagete nabo yabeire getiro gochia ase omogaka ominto tata ekiagera tanya gotwara nonye etoro iga agotwarete stress rioka igoro ya amatanga mama. Obeire gagochandeka agoteba ng'aki amatanga aya abana bane naki omoyega oyo mama omino okoba naki bono oroche ng'aki moroche orabe. Tomotebia tata yaya tiagotwara ebirengereri mama ngomoreta tore ase amasika naende tomotugote buya. Agenda naende kera rituko obeire kagochandeka agotoboria ring'ana eri ng'a naki omoyega oyo naki oroche okoba naki omoyega oyo okoba mpaka latest botuko bogokera igoro batoboreti ateba bana bane inche bono natantanyiwu tindochi kende neki nkokwana tindochi gose eki nakwane gochia ase abanto timanyeti. Nonya abasani na abairi ntaba koganisi manye ng'a oyo nyarebe na oyo nyarebe. Nabatigeire jukumu eye moterenire enyangi ya mama omino ere buya. Ntwamanyete ng'a tata nkogenda arenge onye ndiri twamanyete otanga rende ntwamobwatete na tomosiekera nonye enyomba yaye ime abere ororo. Tata yaigete chinsa saa 12 ang'e na nusu iga naria abwatete agasoka tokairang'ania isiko agoika naende airane.
ekero abere egeka konya kobori tore maybe tokarengereria momo muri omwabo agenda bachi kogamba buna konyora achikire konyora amotebirie ase esimi bono rende ntwachi komanya emeroberi nere yagenderete etaoni narenge kominyoka nchi goshughulika bono inde inchera kogenda nari ngwakirwa esimi ng'a ninche twaende na tata ngobakani yanchete nachiete na tata bagoteba no tata taiyo ninche ngastuka ngabateba gaki tinamanya naende tindi aware bono inche ngaikara ende etaoni goprinti yani gorosi biorochi alafu na konyora cousin yane Musa Marion David ng'ende na burial permit na ekebande enda gwakana pili ya mochari tata gagocha egento gioka akobeka na esiginature erinde omobere tosoke mapema bono yabereire getiro naende changamoto enene ekero bagoteba ng'a ekero tata ang'ete ebinto ebi bionsi ninchatebetia ase arenge kogenda gaki abasani nabairi ntobwati botamero bonde obotamero boito bore ase gochia ase abananchi mwensi onde ororire tata nabagototebia onde omanyete ase tata are gosa ararorokana ase ande onsi gaki mototeigoetera nonye ase chinamba chiito chia echisimi erinde nintwe tonyore eriogo ria obongo totige korengereria ekiagera yabeire ekini ng'a nintwe tobisete tata naende mbagotoa mama tomotindeke ase eng'encho tata oborire abasani baito nabairi batwomerete ekero baigete bakanyora omoigo mama osarekire gaki yabeire obosuku naende bogetirie ande obonene totanyare kobisia ase efamiri eye gaki eserekari twasabire oso egati omogavana oito aba MP baito na aba MCA bonsi twabasabire moingirie egati motokonye more omosaada gocha ase efamiri eye erinde tata ominto atoke gaki chinamba chiito chia esimu ndorarore tata nabagontebia nonye nincha goetera ase enamba yane ya 0791 21 0777 omosaada oino gocha ase tore oino abananchi igo orabe ogogokonya okonene ekiagera morabe mwakonyire chingoro chiito gose mwachibwenire mbuya mono Kiswahili nari kubura imbibi ng'a ekero kera kwete ebinto ebi nkiagoteba tibi ekera kwate burial permit na ebinto ebi bionsi ekero ang'ete burial permit na ekebande eratete bongo bwaye bwatantaniwa tamaeti kende tabwati memory ende yonsi naki akwanete agateba toterenere omoigo mama bweka igo nabakwanete igo to make sure erire buya kero kinde mochete mokaika omobere aro kiratare ngoko ntwachiete karikerure robe korwa Kisii Central tokenda togasokeria omobere ekero igete iga eamate igo yagechetiwu ekero yarochire ng'a twaretire omobere omogaka ominto ataiyo ntotoirete rende onye tata oibisete ande gakoigwa chioni gose ambulance gekobuga omusa ominto nasoke rende ache korotota mama tokanyora rende tari gocha togakesa obotuko ntomorochi gaki atobereire getiro mwakesha omobere koro nyomba gose omobere nyomba orenge ande kero kende tokaira rende onye tata tari gotoka rero ani eri igoro rero ngocha arenge toterende onye kamanyete ng'a mama oye nigo nabo arairane lakini ntorarora dalili ende yonsi mwakora bono next bono ekero omobere bade enki giapeni igo ya tairana omobere kore igo twabekirwe chisemina chimeeting korwa botuko mpaka bwakia mba toeti time eri batotebetie buna intwe efamily
toracheki tata goika saa sita bamanya komoira igo batorangeri bagotoikaransi abakubarangeri mbarabia ango ne chikazeni cheito bagotorangeri bagotobeka chimeeting bagoteba tore omusasare tomanya gwancheru totindeke mama oito bono mbatoeti time eri batebete goika saa sita bamanye koirania omobere mochari igo batosoki nonye na abasani nabairi abakumi intwe buna efamiri ritang'ani mbatorikoganiseti abatobunera amasikani ekiagera abakora ebinto amamincha buna toigwananete sana kubera ni mobe abanyirania ang'e chisa ibere na enusu satabu nari banyosoki korwa nyomba anyira ni moche ikibandi batumika koira ni moche nekyang na eita rirore mugambo seria entomanyeti ekiagera igo basokia omobere intwe ntochieti kogenda gochiorora toika para abwo toirana ekiagera konyoa chingwana chitaraigwana buya